Clause 2.3 batil korok. Batil korok, batil korok. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. We want justice. We want justice. We want justice. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. No rest. No rest. Clause 2.3 batil korok. Batil korok, batil korok. Clause 2.3 batil korok. Batil korok, batil korok. Clause 2.3 batil korok. Batil korok, batil korok. KSA long live. Long live, long live. Peace Accord clause 2.3 batil korok. Batil korok, batil korok. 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 Peace Accord clause point 2.3 বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। Six সংগঠনৰ লগতে শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিছে। এই শান্তি চুক্তিৰ স্বাক্ষৰ কৰাৰ বাবে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ আমি আদৰণি জনাইছোঁ। আমি কাৰ্বি আংলঙত আমি আশাবাদী যে এই চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰাৰ পিছত কাৰ্বি আংলং শান্তি হ'ব। আৰু আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ দীৰ্ঘদিন ধৰি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তিটো আমি বিচাৰিছোঁ, এই শান্তিটো পাব বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। কিন্তু আজি এই শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰা নামত এই ক্লজ 2.3 যি তাত দফা, 2.3, 2.3 দফা তাত লিখা আছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আণ্ডাৰত, ছিক্স শ্বিডিউল আণ্ডাৰত 10টাকৈ ছিট জেনেৰেল কেটেগৰীৰ মানুহবিলাকক যে তাত ছিট ৰিজাৰ্ভেশ্যন কৰা আমি ঘোৰ বিৰোধিতা কৰিছোঁ। আৰু এইটো এটা অসম চৰকাৰ তথা ভাৰত চৰকাৰৰ এটা ষড়যন্ত্ৰ। এইটো বহুত গৰিহণাযোগ্য আৰু আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। আজি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ স্পষ্ট মত, আজি আমি ইয়াৰ পৰা স্পষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলঙত, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও, এই তিনিখন district six schedule আণ্ডাৰত পৰে। ছিক্স শ্বিডিউল আণ্ডাৰত এই আমাৰ লেণ্ড, আমাৰ ৱাটাৰ, আমাৰ এয়াৰ যিমানখিনি আছে, এই গোটেইকেইটা মালিক হ'ল ট্ৰাইবেল। ট্ৰাইবেলবিলাকক আমি এই যিমানখিনি প্ৰপাৰ্টি আছে, এই ট্ৰাইবেলবিলাকৰহে প্ৰপাৰ্টি। আৰু আজি অসম চৰকাৰ, ভাৰত চৰকাৰে এটা ষড়যন্ত্ৰ কৰি এটা কৈছে যে তাত 10টাকৈ এটা ছিট ৰিজাৰ্ভেশ্যন কৰাই দিছে। সেইটো লৈ আমি অসম চৰকাৰক বা ভাৰত চৰকাৰক আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। আৰু আমি অসম চৰকাৰ বা ভাৰত চৰকাৰক আমি ইয়াৰ পৰা আমি সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ, আপোনালোকে সময় থাকোঁতে এই যি 2.3 দফা সোনকালে আপোনালোকে প্ৰত্যাহাৰ কৰক। আমি এই দফাটো প্ৰত্যাহাৰ কৰাটো আমি বিচাৰিছোঁ, কাৰণ ইয়াত স্পষ্টকৈ আপোনালোকে গম পাইছে, six schedule area, এইটো আমি ছিক্স শ্বিডিউল আমি নিজে বনোৱা নহয়। ছিক্স শ্বিডিউলখন কনষ্টিটিউশ্যনে আমাক দিয়া বস্তু, আৰু কনষ্টিটিউশ্যন ওপৰত আমি কেতিয়াও আমি যাব নিবিচাৰোঁ। আমি কনষ্টিটিউশ্যন আমি এবাইড কৰোঁ। কনষ্টিটিউশ্যনে আমাক দিছে ছিক্স শ্বিডিউল আণ্ডাৰত আমাৰহে মাটি, আমাৰহে পানী, আমাৰহে বায়ু। গতিকে ইয়াত কোনোবা যে আহি পেলাই আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত যে আৰু দপদপাই থাকিব, সেইটো আমি কেতিয়াও আমি কৰিব নিদিওঁ। আৰু আপোনালোকে এটা বস্তু ভেৰি ক্লিয়াৰ, আপোনালোকে কনষ্টিটিউশ্যনটো আমাক দিছে। ইয়াৰ উপৰি আপুনি চাব পাৰে, এই কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও, এই চাৰিখন, পাঁচখন যিটো MLA seat আছে, তাতে ক্লিয়াৰলি লিখা আছে ST constituency বুলি লিখা আছে। ST constituency বুলি লিখাৰ পিছত যে আকৌ MAC আকৌ আপোনালোকে কেনেকুৱা ইয়াত যে আপোনালোকে জেনেৰেল আকৌ ইনক্লুড কৰিব পাৰে? এটা বুকত যদি, এটা ইংলিছ বুকত যদি আপোনালোকে তাত যদি ফিজিক্স লগাই দিব পাৰে জানো? ইংলিছ বুকত ইংলিছৰ হিষ্ট্ৰীবিলাক থাকিব, ইংলিছৰ ষ্টৰীবিলাক থাকিব, তাত ফিজিক্সৰ কোনো নাথাকে। গতিকে STৰ মাটিয়ে থাকিব, ইয়াত জেনেৰেল কোনো পধ্যে আমি দিব নোৱাৰিম। এইটো আমাৰ সকীয়নি। আৰু আমি সময় থাকোঁতে অসম চৰকাৰ, ভাৰত চৰকাৰক কৈছোঁ যে আপোনালোকে সোনকালে এই দফাটো প্ৰত্যাহাৰ কৰক, অন্যথা আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম ডেম'ক্ৰেটিকেলি। তাত আমি অসম চৰকাৰ বা ভাৰত চৰকাৰ আমি মনে মনে থাকিব নিদিওঁ। আচ্ছা, যিটো 244 আৰ্টিকল, যিটো আৰ্টিকলৰ অধীনত যিটো state within the state, যিটো কাৰ্বি আংলঙৰ লং পেণ্ডিং ডিমাণ্ড, সেই ডিমাণ্ডৰ ওপৰত কিন্তু কোনো ধৰণৰ মানে তাত আলোচনা হোৱা নাই বা কোনো ধৰণৰ এটা চলিউশ্যন অহা নাই। কি ক'ব কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই? চাওক, আৰ্টিকল 244A আমি দীৰ্ঘদিন ধৰি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বিচাৰি আছে। এইখন খালি কাৰ্বি জাতি বুলি নহয়, গোটেইকেইটা জাতি কাৰ্বি আংলঙৰ বসবাস কৰাবিলাকে আমি 244Aটো চবেই বিচাৰিছে। কাৰণ 244A হ'লে আমাৰ যি কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী ইয়াত আছে, এই সকলৰ যি ছেল্ফ ডিটাৰমিনেশ্যনৰ কাৰণে এটা ৰাস্তা। গতিকে আৰ্টিকল 244A implement কৰাটো সেইটো এটা, আপোনালোকেও জানে, ক্লিয়াৰলি জানে যে আৰ্টিকল 244A implement কৰাটো অসমৰ পৰা তাত বাহিৰত নাযায়, অসমৰ ভিতৰত থাকিহে এটা অট'নমাছ এটা ষ্টেট থাকিব। গতিকে তাত অসমৰ কোনো লছ হোৱাটো আমি দেখা নাই, কিন্তু আমি ছেল্ফ ডিটাৰমিনেশ্যনৰ কাৰণে দীৰ্ঘদিনৰ পৰা আমাৰ মানুহে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আৰ্টিকল 244Aটো বিচাৰিছে, কিন্তু আজি এই একৰ্ডত সেইটো হ'ব লাগিছিল, কিন্তু নহয় পেলাই আকৌ বেলেগ এটা আমাক হানিকাৰক এটা দফাটোহে দি দিছে। সেইটো আমি মনত বহুত দুখ পাইছোঁ আৰু এখন বহুত গৰিহণাযোগ্য। Lamdon kachetok do. Halabangso lamdon kachetok pen Karbi Anglong aphan laso ingsamjin atomon kevanji pu kamatha pen lamdon kachetok aputhak ke nelitum pen akurbangso pajirlo. Nelitum pen ning ingsamlo. Karbi Anglong along kevangjilang apor ansose peace kedoji aphan abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen tame, nelitum kadokave aphan tame nelitum kaike pen ta kachiningri do. Lapen non laso lamdon pen abangke Karbi Anglong tame peace dopo lapen ingsamjinpo pu itum ning thelo. Puvoiphit setame pini Assam government lapen central government atum ladak bidi kanglim pen nangkeklemdun hala lamdon kachetok along clause 2.3, labangso clause along abang isi Karbi Anglong mate Sixth Schedule area aphan isi kanahok kethan labangso alam nangketokdun dak dokok. Laso aputhak apot nelitum pen sitame Karbi Lo Charli Asong pen sitame itum kroi thekthe lapen kroi un-e komantu ne sitame labangso clause abang pa-implement longle, labangke itum Karbi Lo Charli Asong pila budak nelitum Dongkamukam ahavar along pensi nelitum vaidak pen nelitum pen sitame pachinidunlo lapen labangso aputhak abang prapjin pen alanglitum sitame laso clause abangke alangtum pen kapeprai detji aphansi nelitum ahin pen sodak pen pachinilo. Labangso abang nelitum pabipi pusi nelitum ningje nangkok ma alamthe lahelo. Karbi Anglong along ke pini dak nelitum komane akhei aphan Karbi mate tribal akhei pen akaprek aphan itum kelang selet lapu akam kali. Labangso abangke ha 1951 aningkan council nangkepi along amatsi nelitum ha nangtokdun daklo. Lake isi Sixth Schedule areas, Sixth Schedule areas along alongle phelang atomon kadokave abang ahemphu ke tribal atum helo. Pila labangso tribal atum alongle along abangsi nelitum ako nanglitumsi nelitum aphan la pini abangke nanglitum avanlo, nanglitum a-an vanlo, nanglitum alongle phelanglo, la nanglitum aphan nangpidet aphi pini abangke government atum aning kaheno ajok nelitum halaso alongle nelitum aphan nangkipitang an van nangkithi abangke Karbi Anglong arat mate Karbi Lo Charli Asong atum komantu ne ta lake kroi thekthe. Lasi government aphan itum sodak pen pachinilo, nanglitum apor kedo ahut laso alam chepekengnon. Kali pulo tangte Karbi Lo Charli Asong pen nelitum nanglitum aphan democratic aron pen itum nangchesong, ingtangkring pen nangchesongji, labangso kachesong along jongsi konatne konatne pen kanahok dokok pote Government of Assam, Government of India lapen Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum adai cheni pusi itum Karbi Lo Charli Asong atum pen dak pen pachini daklo. দেশ আমি নামানো। নামানো, নামানো। KSA long live. Long live, long live. People struggle long live. Long live, long live. People struggle long live. Long live, long live. KSA, go back. Go back, go. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. MoS clause 2.3 আমি নামানো। নামানো, নামানো। MoS clause 2.3 আমি নামানো। নামানো, নামানো। MoS clause 2.3 peace accord আমি নামানো। নামানো, নামানো। KSA long live. Long live, long live. MoS clause 2.3 বাতিল কৰিব লাগিব। লাগিব, লাগিব। MoS clause 2.3 বাতিল কৰিব লাগিব। লাগিব, লাগিব। 10 seat open for all আমি নামানো। নামানো, নামানো। 10 seat open for all আমি নামানো। নামানো, নামানো। KSA long live. Long live, long live. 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 2.3 go back. Go back, go back. 2.3 go back. Go back, go back. Karbi Anglong along song song sing kan tang angbong pen central government angbong peace accord ketok labangso aputhak along nang 2.3 along nang samsi do pilo si. Labangso ya clause implemented de, ilitum akhei han pini katik sak ba song technology. Si kechengsi ke lalo, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen, la song throk sin kangtang ke-ot asong atum, ladak hong kevang ke nelitum pen ke welcome lo, most welcome lo alanglitum dak hong kevang ke. Si alanglitum la kedamtang niphai phli arni September arni labangso India government lapen Assam government angbong peace accord labangso kachetok along kedo-an a-clause pusitame netum thang ning ke-oi lapen kipudamji tame netum puding dungte. Sitame la eson clause 2.3 laso along kedo la clause 2.3 along ketok labang ke itum Sixth Schedule arlo alongsi 10 seat open for all community pusi alanglitum ketok. Lasi lake open for all community pulo tangte lake dak along ko-an ma dak itum Karbi Anglong along bang ke itum do-an tame alangtum tame nangthurdun longpo. Lasi labang ke itum Karbi Lo Charli Asong pen tame asap ta chedon un-e athema itum chini melo. Karbi Anglong ke lake Sixth Schedule area. Sixth Schedule area pulo tangte itum dak ke bang akhei atum ke longle phelang anta nam longle. Pulo tangte itum nanglitum ta chini pon ya, kedamtang ko-an ningkan kethom, ningkan phli aphrang sitame hala hamphang asong atum sitame isi, dak no MAC do, elected MAC bang kethom atum sitame alanglitum tame case kipi dolo je labang ke election nangthurdun longle pu ajoine si case tame haidetlo. Siboi sitame haidet pen sitame non itum la dak Karbi Anglong Autonomous Council la BJP kechari atum pen la itum kachinghon la risim kangtang atum pen labangso accord along che-sign undet, labangso 2.3 clause, clause 2.3 along chetok undet abang ke nelitum abang ke lake asap ta chedon unde lapen un-an labangso clause 2.3 abang ke lake sorkar atum sitame non mat lake scrap vek nang mate pavedet nang laso pine abang ke, laso clause abang ke, athema itum abang ke ladak ke kenahok the tan, lasi ilitum abang matha nai, non labangso itum aphan nai fek fedet athek sitame itum non ningkan phlikep phokep lo pulo tangte mo ke itum abang ke bangso si ladak itum council along sitame CEM tame nangmandet jangring do non lapuson ateng pulo tang. Lasi itum Karbi Lo Charli Asong pen ke mantune ta kroi unde lapen itum ke laso aputhak chesong unde lapen government aphan tame kaitame puherji labangso clause abang ke lake pavevek nangji. Athema ladak ke netum ke council along kechari kechel along ke lake netum daksi jakong do, ladak hot Delhi along an kechetok rami lapuson ladak arai ave, lasi dak kopima kepine nang hala hamphang asong atum kachesong ta do halaso ateng masi pachunai pusi nelitum sitame sorkar ahin tame jongpon lo.